Ai kiang ting kiang kiang rao makam hai sui. Nthai kamra, chun kuibo chiu si, dingkam lo kala bamme. Aram ga, nthai kum gu Christmas, khatdi tingkum kasan gu. Palun wi kang kabam se. Aliu mathiu na se. Kating gasu kana kang aliu chun kuibo gu khat bamme. Aliu gu joker leng di, kuang di, cha di. Di aliu di gi wa tapha si lam na. Chiu katan gi ra de ra. Chiusai. Tuhoira, chasak turonjiu chalen phuin lakge. Usuliu khatdi pakang mai. Wangjiu pawan khailo. Chake ga matai khailo naso. Ai, dina ha khailo dina. Sine, sine. Sine, sine. Tu live ga zalum za sai kui le. Khang quality chiu lo. Upgrade khe nang lo. Ambe lagi bande chiben mara kapiang lo. Tuhoira, chake mane mangiu tiu mui jiu tiukhai khe. Pachun maning, pachun maning, pakapui, pakapiu khatdi mari wangna chala chalui di dinkhailo. Kiwi mathiu salo. Net sa kaniu thai quality Kiwi mathiu salo. Upgrade thiu khai mbo. Kiwi se tim keng lo. Net sa kaniu thai. Samai gathering bam madi hatiu. Wan chake di di tron la khe chiu madi chiulo. Dinkhailo. Public voice rabo-e. Mathiu niu suisai, wahiniu si. kam kathiu lubo-e. Live mukbang kam. Mukbang. Asisira live mukbang. Chamigi gi muilong kajang halo. Chiumaksai takum kasan maga ara chamni kam palune. Chamigi di bamme sijeng gasu gi mui gi lu tiu halo. Sidi maji-e. VP kakeng di bamme siniu matai khai makeng makge chiu-e. Chamigi ke tiu bambo. Masuang sikhai lan makhat siniu sai. Naliu kamkhai karabo si, i haisi kamkhai ne chiujiu, wangjiu haiga dinkhai railo chiu maksai, naliu leng pawan pikhai raleng nakhuan bam, aliu pikhai mak chiu saidi. Wangtang kamakbo bamme sijeng gasu, i hai kamkhai ne, i hai kamkhai ne kadibo si, raijiu, chalungsajiu pisikhai khilo. Skate tiu kure ma. Skate tiu mui tiu lu sani. Live, live tha bambo-e. Kalu nin, rangkang kang kariu haise. Compound kamsan gu wang maga kang kariu haise kai dawe sisi akhuga bamme, pampo mi wang khai khailo. Kang kariu, kang kariu. Sidi namaidung niu palung masan daojiu. Yes, sir. Silujiu akhuga khawang khaijiu bamme. Pagu ha kami mai bamsai, pana gu ha kami mai bamsai di. Hakania kegong dizu-e. Thalo chiulo dia. George, nang lewi ma ma. Ke bang kha sep ma lam pung ha lu. So niu play kam mui di phui le. Siki, simi ki reply kan hai lo, i ka reply kan slao le. Couple. Ni kam malo stare. Live kam bai we. Net saya quality san ma. Saya. Net sa tu sia, san mao. Haiganiu account smi ke no kichulun ti kan lo ne nai ga. Ha? Upgrade thinung ba. Network sa ni tha. Quality khai skum ba. Kani bo gathering ames ke mukbang kam. Idi chike chiu mane doira. Aya, wo di chiu da, ni man ya. Net sai we, net, internet sai we. Image quality upgrade thiukhai nung we. Mithai haisi, chike dinlo ba meng kathi din tira leng-e, chike din tira di khalo. Le cha do ma sia. Ni ka, ni ka chipia. Thank you. Loi di loi wang na. Chiu yo me. Chiu hala. Gam than jao hi ma wo. Mithai. Mithai. Oh, thank you. Thank you so much, man. Mathiu si kacham madi kantao madi tiu mui tiu halo. Tiu kang kalam bamsai, tiu lo ram leng din zan khai lam milo. Tiu khai kani bamsai, aliu kang adu wang khai khailo. Idi tiu kang kalam bamsai, aliu leng din pi khailo. Aribo chiujiu pheni din mi masala. Adu. Tan kema kema ga. Mi tan kema ga. Mama halan kalan bus lan halan. Nang ma si da. Halan tan kiu i da. Suang ne. Ni lewi mai we, sian ni simi ki kwang tium keng bi we. Ni sima bam du sui ya. Me. Kam si me skip tu me. Tani. Sao le ma. Thank you. Nthai zang bam. Hoi. Kamu gana gana ya. Mithai wan tama. Gamla nim den. Iya le, wi mai we. Ha? Phang e. Mithai phang chang kama bam sai di hale. Ala, ala. Ala, network sa ni image quality ra. Ku khang lai we. Extra ma wang tang wa ye. Image quality ra full full ga khai mo. Chiudi. Phang e, phang e. Network sa ga ne. Tatu e lunam khai di sui we. Chiudi di chami pumjai sui ya. Point i tiu ma dola ga ne. Tatu e ngam lam ne, sorry. Din da leng buan do bo si. Ga, kini angki kong katan mu da dia. Lam angki kong chiloi ngan yo. Ya, lam wang lam ne. Tan lungmang hen nai gu de. Tiu kui di tiu. Kani di nui di ge. Hai jana. Na drama sikma luma ne. Sikam mara we. Women Society maidung niu, de kamkhai kara bamlo. Wang kamkhai sai. Ske katiboga haichiujiu. Ske di tiu nui di nui cham thiura kamkhai. Women Society maleng pawan pikhai-e. Kan nam ma kan tu ni ga. Niro sai phensang kambo. Phensang kam le thiukhai bilo. Phensang kam le sa. Tadui mukbang. Katan niang le su. Tan di kan ni. Katan magi bam le sai. Puan ha ne kam ni su. Nang di ma bo. Isara tuhoi, aram Khomlong ga, tuhoi pad kabambo news haise. Nang na champion. Kisia. Pakhai ni chiu-e. Haibo heading news sai. Very, very, very important news. Khomlong headline. Lamsum. Number 1 ga sai. Mister Kaisungbo, Wilupiu gu Kerongbo lam, agenda 1 ga. Agenda 2 ga niu sai, pa Maikipiu gu Zai Ali, characteria. Sum ga sai, Juinamai gu Zai Ali, paliu gu characteria. Chiusai tuhoira, agenda 1 ga, Wilupiu gu Kerongbo lamga, haichiujiu. Agenda 1 ga haichiujiu dinne. Number 1 ga sai, Karidinbo, Kamsanpiu niu paky thiuloi silak bambo lamhai kali wangliu, Widaobi puiniu palam masanjiu sipad mine. Sisira, Kaisungbo, Wilupiu gu Kerongbo niu-e. Chiujiu palam masan siakjiu simine. Wilupiu gu Kerongbo sami maksai, mbai mi maksai, Kamasanpiu paky thiuloi lakge chiujiu masan siak mide. Siniu Kamasanpiu tu pi paky thiuloi nisai, Wilupiu, nang ndethak thiukhai ralo, sisi nagu Kerongbo ga bam mide. Haisi-e. Number 1 ga sai, chiusai. Agenda 2 ga sai, Kadipanbo, Wilanpiu. Di, Wilupiu gu Kerongbo ga nen chapjing luwang panao namaitu pangen pakhen papum zan thiu-e, chiujiu chalum pom jingjing mide. Pithiuliu, Wilanpiuniu palung chariu bora, Wilupiu gu Kerongbo hai samakjiu bam matheng sai, Wilanpiu hai paringting tamakjiu saimi sune chiu manang bam mide. Siniu Wilupiu nangdi Wilanpiu lamga wa maning khai khe maksai sa-e. Agenda 3 ga sai, AB Ngamlakbo, Wichamdinpiu niu Wilupiu gu Kerongbo lamga Kerong bol bamga, jilujiu, nde thiubo jaiga, nzung nde niu, kerong si, ketsai ngamlu ralo chiujiu, pajiga makum jingjing mijiu, wakam rabo lamdi sita mide chiujiu, Mistress Nsia Tanglak liu, Wichamdin puiniu palung chariu bam mide. Siniu Wilupiu Wichamdin pui gu chariu hai phuikhai sui-e. Nagu kerong bol tu maningjiu, paky window di kamlu makbo si. Sibo kerong bol niu-e chiujiu dinne. Kerong bol niu dinne. Kani ranleng khai bamme. Milum kamang mime phuilulo. Nchoi ni di sui-e. Chiusai tuhoira agenda 4 ga sai, CHD Thinbao, Gracie piu. Gracie piu niu Wilupiu gu kerong bol niu patu kami mijiu, panahpiu phensong kambo gu marriage hai dedao ralo chiubo mangai mide. Siniu Gracie pui palung chariu chang chariu mide. Gracie puiniu haichiu dinne. Wilupiu yo, nang detheng nakyga kerong bol khai khang ralo. Suisai anahpiu phensong kambo gu marriage mara kerong bol hai nakyga khai tami khelo. Jiu Khomlong khangkiang katingmai khuga phungwang khaijiu bam mide. Chiusai tuhoira agenda 5 ga khang tamne. Pamai kipiu gu jai ali, paliu gu criteria haise, haichiujiu kasia dinpai khaine. Aliu India kadihga di society haichiujiu ga high caste, low caste chiubo si bamme, sisi kumjiu aliu Liangmai jat ga dadi nda puipiu kating kengga aliu gu high caste, low caste chiubo bamdi-e. Chiudi sisi tu aliu Christian thiupad mibo gasu sibo high caste, low caste chiubo haisitu kam maha mi-e. Chiujiu kam maha raleng chiujiu aliu kam bamdi-e. Chiudi pagu jairiang ganiu tuhoi katangbo sibo jairiang si pakak pakak ga chiujiu pajiu bamkhai-e. Sisiniu sisi saosaolo chiubo sai haiga aliuniu news collection kammaidung kangniu chiujiu paliuniu phungwang khaijiu bamme. Chiusai paliu haira tuhoira high caste ga lung kabam maidung kang number 1 ga sai Kaigaibo. Paniu nde chiu lunglo, pagu jai ali haisi nde chiulo. Khatdi patu nde kam ganiu high caste chiu pulo chiusai, pa haira panao pana haichiujiu marajiu alang chiu sila ru chiu silajiu bam tadi pa haisi lamji suan makge. Paky gadi wang suan makge. Kamadu mazao wang ni duwang. Ruana wang ni duwang. Tani di tad. Rangkhai dia sai tiu. Rangkhai dia maksai tanu. Rangkhai dia madi tiu ra bam bam ra. Sisiniu patu high caste ta khai mide. Niaga sai, i ngamlakbo. Pagu lunlung, pagu sai ali. Criteria haisi. Oh. Sasa hai. Palang kalu si hai ti rabo-e. Kalung sum ki ga ni, kaming ki katang si zang mai rabo-e. Ki latrine chaba toi toi tinia ti ti bamda di nia suan lakge, si suan makge, phui suan lakge. Padi high caste lam bam mine. Nisa tu para. Aliugu pastor di high caste lam te bam thage. Aliugu pastor hai high caste ni chiu, aliu high caste ni pastor ni zo. Sisi number one no. Sisi pastor. Sikum tu pastor chiu-e. Niu si makjiu-e. Pastor ra kam din deng la. Chiu kani nai keng chiu rabo-e. Chiu krong nai keng chiu rabo-e. Nai kha Jesu pui ne. Sibo hanglang ki khanlo. I ki paida Jesu pui hai chiu bandi-e. Kabak ki thiu chiujiu jotpi paben gen chiujiu. Bensu mathiu nung chiu. Chiu khat nkhang-e. Nde kamlo. Nki lungga npiu makeng bamlo niu. Nde kam si kum nang kam bamlo chiudi. As paliu ra haikum kan si mak-e chiu. Siniu padi high caste lam wang mine. Chiujiu tuhoira. Pamadai ga sai, high caste di samai khe. Zat di panbo. Pagu lunlung. Pagu zai ali. Pagu criteria. Haisira. Nde chiulo chiusai. Lampi tu tha nang gengsu. Tha zopi tha. Tha sariang tha. Ana gu ra hai chiu-e. Alang bidi. Patu si, aki chagan li hen khadia mawi lampui changam kan tan rabo-e. Patu ntao khadia rabo-e. Aki si madi si suan ma. Min bam ma, min bam ma di phui suan la. Katum di katum si makbo-e. Siniu. Maruipui ma, aki poi ma tu. Chuang khadia lu lampui tad tadbo-e. Lampui ga hat liang lu. Nang ra tasiang tu tu suang sai. Siniu pa high caste lam wang mine. tinggen tadsulo. Sai ni wanglanlo. Sai, pamniubo sai Lungkhang Wipiu. Padi high caste lam bamme chiu. Nao pana ana chiu bai. Suliu. Sisaliu. Mai maliu dao tira bai. Siniu Lungkhang Wipiu. Piu sang liu mile. Piu te lubi lubi. Maliu tam ra bai. Piu dong mi hai. Tasi point kaba point ram kum, kumia ki wang mading kadiu ra. Lungkhang Wipiu pa paisa. Siniu pa high caste la bamne. Pagu tukum hai sabi thage. Npui malam masai. Chiusai npui malam ni sai. Number 1 ga. Lamzinliu. Padi high caste ga tadlu. Kakipiu ni sai. Pamai. Pa haisi haichiu-e. Thainsuan. Thainsuan haichiujiu aliu. Saraki pen ba tingga. Lungpi na telang lama. Nde ga lambo. Chiu-e. Singbo khulang bo-e chiu-e. Padi high caste ga bamne. Chiusira tuhoira. Ramzai Lungliu, number 2 ga sai, padi high caste ga bamme. Paran di chiulo chiusai. Kina kawang bisai tiu. Kawang masai ta. Zi ni zi. Ntao ni tao. Sone Ramzai Lungliu. Agi menai. Namai kilung ziziam ni ziziam. Solo Ramzai Lungliu je Grace Puima. Padi high caste ga bamme. Pa wang ma dou na pao ni matan hiam bi de. Tu hiam lu bi de. O hiam kulu mi ra mai kilung zi sui bo. High caste, low caste ken zum ne. Low caste ken zum ne. Haisi anao. Number 2 ga sai. Haisi sam no. Number 3 ga sai. Sorry na. Sanching bang sum rabo pa haise. Kasai karen, latrine kabaki, maruiki, pakang kamik chik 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 chik. Kim ga loi ni rabo pa. Chiu ne te chira liu tu ku rabo. Paniu chaga nang mi ne chiu ku wangbo-e. Pa langse langse mi ne chiu. Da, akha Lingting. Palai gu secret haise tuhoi dinjiu bamme. Siganiu i wangbo-e. I tani nai talan rabo-e. Sisira tuhoira maru oibo pao. Online gane. Maru oibo pao. Naikhat nchun hai, kari dibo nai, dipanbo hai. Nchun kaba 12 PM ga, khat khattu kerong ketra khonjiu, panai ji gasu, bangsu lujiu, Wilupiu kyga tadjiu sibo nai nchun wang makjiu, nsuan 5 AM pung 5, nsuan pung 5 ga panai ky lam wang-e. Chiuga panai ky wangboga Wilampiutu gukhai luniu haichiujiu mane, Piu nang delam njing mijiulo. Chiuga papiu haise World Cup mathenbo phuibam mijiu-e chiu-e. Papui Christmas father gu expense leng phiu tambo-e. Lampiu nji tane kerong keting bingben. Papui paben di palam sitam. Patai khai di sitam niu-e. Wilampui wangda patai khai sitam men di-e. 2023 ga World Cup bamjiu ma. Nthaira haluniu bamlan mibo-e. Aliu naramme niu chalungsajiu chapiang haise kha khai lenlo. Chakuang di chapiang di. Kamsanpiu di haichiu-e. Paky ga nsuan pung 5 phan kumboga wangtang-e chiu-e. Siga kamsanpiu niu, nang delam ji mijiulo. Mai mara thiuniubo bamjiu ma. Chiudi mai mara suan makge. Wilupiu ky veranda ga ji bam mijiu-e chiu-e. Sindi pao, nsuini nsuan wang chiu ji khun bamjiu-e chiu-e. Chiune nsuini niu, pazat pazat wanglan ra khe bamme haniu ramne.